Okei, okay. Well thank you. Aitäh, Irina. Aitäh kutse eest. Olen selle üle väga rõõmus. Ja püüan nüüd vaadata, kuidas ma oma slaidid tööle saan. Nii, toimibki. Suurepärane. Ma püüan... nüüd algus teha ja mul on hea meel, et mul on ka abiline, kes aitab ajal silma peal hoida. Nii et me räägime kolmainu pedagoogikast ja see on otseselt seotud suhtepedagoogikaga. Ja tegelikult see osa ei mahtunudki minu äsjasesse raamatusse. On üks kreeka teoloog John Sisiulas. Ja tema tegeles suhte ontoloogiaga, sellise mõistega. Ja see ongi minu lähtekohaks. Ja see, mida ma püüan väljendada, on see, et me elame praegu ajal, mil hariduse, igasuguse hariduse, mitte ainult avaliku sektori hariduse fookus on nihkumas millelegi muule. Ja sellest püüangi täna rääkida. Ja tahaksin rääkida ka oma meetodist. Pean ehk selgitama, et kuigi ma kasutan mõningaid religioosseid tekste, ma ei ole tegelikult teoloog, et see on pigem selline barbari sisenemine kuskile töötuppa, kus on palju igasuguseid tööriistu, aga ta ei tea, mis nendega peale hakata, võtab sealt ühe kätte, juhtuva kätte, ja hakkab sellega tegutsema, aga ta ei tea, kas see on parim tööriist, millega tegeleda või kas siin oleks vaja mikroskoopi või midagi muud. Nii et kui ma kasutan teoloogilisi mõisteid, siis mina tegelikult olen hoopiski rakendusfilosoof ja me ju kõik rakendame midagi. Me kasutame oma töövahendeid, selliseid töövahendeid, mida me parasjagu leiame ja kasutame neid enda otstarbel. Ja see võibolla ei ole kõige autentsem viis nende kavaliseks kasutamiseks tavaolukorras. Teen seda nii teoloogiaga ja võibolla ka teiste akadeemiliste distsipliinidega, et me niimoodi siseneme nagu barbarid, antropoloogia valda, sotsioloogia valda, kõikelt, kus me võiksime endale midagi kasulikku leida. Nii et ärge siis hakake palun mingid väga üksikasjalike küsimusi teoloogia kohta minu käest küsima. Ja alustan üldisema küsimusega, et miks me räägime kolmainusest. Kui teil ei ole kristliku tausta, siis miks me üldse sellest räägime? Sellel ei ole, see ei ole ju midagi, mis oleks isegi piiblis sees. See on just kui mingi saladus, mis tekkis hiljem. Ja paljude jaoks väljaspool kristlust see tundus nagu astutaks monoteismist tagasi polüteismi, et see oleks just kui mingi kompromiss olnud. Ja kuidagi siis põhjendada seda, mida Jeesus ise ütles enda jumaliku päritolu kohta. Ja kristluses oli ka väga mõjurikas hereesia aariuse õpetus, kus nad püüdsid öelda, et võibolla Kristus oli lihtsalt profet, aga ta ei olnud ikkagi päris sama loomuline kui Jumal isa. Ja aariuse õpetus oli väga mõjuvõimas, kuid praegu väga väheste eranditega on siiski kõik kristlikud õpetused kolmainu ümber koondunud. Ja miks on see nii? Ma arvan, et see põhimõte tegelikult isenesest on lihtne. Inimestel on vaja Jumalat selleks, et mõelda ideaalidest. Ja sellepärast kõikidel kultuuridel on mingisugune ettekujutus Jumalast. Ja kui tõlgime selle tänapäevasesse keelde, siis on, et mis peaks, kuidas asjad peaksid olema, mis on õige. Ja kolmainuga Jumal just kui uuesti leiutati. Vanatestamendi Jumal, Heebrea rahva Jumal oli selline tegude Jumal. Et ta kogu aeg oli tegevuses, tegi midagi rahvale. Aga nüüd kolmainu puhul
on kolmaine küll tegutsev üksus, kuid eelkõige me räägime siin täiuslikust suhtest nende kolme isiku vahel. Kristlased avastasid ühtlasi selle kõige käigus selle, et ideaalid ei saa olla liialt täpsed ja konkreetsed, muidu muutud sa iidoli kummardajaks, olid ikooni pooldajad, ikooni rüüstajad. Kui konkreetsed peaksid inimese ideaalid olema, kui käega katsutavad? Kui näiteks on keeld Jumala kujude vastu, on öeldud, et see on liialt konkreetne, või siis ikonoklastid või ikooni vastased, sest nad ei sooviks üldse mitte mingisuguseid kujutisi ja pilte. Ja teiselt poolt siis ikoonide pooldajad. Et me kujutame kolmainu puhul ette sellist täiuslikku suhet, mis oleks vastastikune, mis oleks tasakaalustatud, võrdne. See ei ole ainult suhe ise endaga, vaid siin on kolm isikut, kes on üksteisega suhtes. Jumalal on muidugi ka suhe inimkonnaga, aga selle puhul võib öelda, et noh, võibolla inimkond, noh, näed, ta ikkagi ei ole päris võrdne, ta ei ole ju täiuslik, ta on just kui liik, mida võib armastada, aga ta ei ole selline täiesti tasakaalus võrdne suhtluspartner. Loodan, et ma ei räägi liiga kiiresti. Ma olen tegelikult ise olnud ühes sellises tõlkekabiinis ja tean, et kui keeruline see võib mõnikord olla. Aga kolmainu idee on selles, et ühel poolt on olemuse olemine, aga teisel poolt on ka suhe, mis on sama oluline. Martin Buber, Mihail Bakhtin on hilisemal ajal ka kaasaegsemas teoloogias ja teaduses seda dialoogi ja suhte mõtet edasi arendanud. Mul on teatud probleeme küll nende teooriatega, kuid ma saan aru, milles oli see läbimurre, et toodi see selline kristlik ontoloogia üle ilmaliku teadusesse dialoogi näol. Ja see võib olla võib-olla veidi kitsam lähenemine. Mulle tundub, et see liigub mingis mõttes nende mõistes veidi sellise iidolite kummardamise poole. Aga muidugi ma ei taha siin kedagi solvata, kes on Bakhtini või Buberi austajad. Kirik sai sellest suurepärasest ideest kohe varakult aru, kuid nad pidid otsustama ka, kuidas kirik üles ehitada. Ühel poolt on meil isiklik pääsemine, kuid meil peab olema religiooni puhul alati ka kollektiivse pääsemise mõiste. Et me ei räägi siin ainult sellest, et sa saad päästetud, sa muutud paremaks, vaid inimesed peavad ka kogukonnana paranema. Lääne filosoofias on teatud erapoolikuse mõiste. Aristoteles ütleb, et olemine on kõige tähtsam ja see, kuidas ollakse, see on nagu sekundaarne. Kristliku teoloogia puhul või patristilise teoloogia puhul seda on kahtlusele seotud, kuid see on tegelikult lääne mõtlemisse tagasi tulnud. Me ikkagi leiame, et inimesed on kõige olulisemad ja see, kuidas nad oma vahel suhestuvad, see on just kui teisejärguline. Ja mina ei nõustu sellega. Mulle tundub, et suhted on sama reaalsed ja sama olulised ja võib-olla isegi olulisemad kui inimesed või olendid. Võib tunduda, et see kolmainu mõiste võib-olla tuligi kasutusele liiga vara inimkonna ajaloos, võib-olla 2000 aastat liiga vara. Alles nüüd võib-olla hakatakse seda mõistma. Ja see on omamoodi seotud ka majandusliku mõtlemisega. Inimühiskond
on koondunud tegevused töö ümber, maailma muutmise ümber. Ja nüüd oleme me jõudnud olukorda, kus me oleme võib-olla juba piisavalt muutnud ja me peame hakkama mõtlema pigem suhete peale, mitte nii palju tegutsemise peale. Ja mis on sellel kõigel pistmist haridusega? Mina olen haridusfilosoof ja püüan töötada selle kallal, et haridusmaastiku paremaks muuta. Oma raamatus ma tulin välja sellise eksperimentiga, et kui meil oleks ühiskond, kus ei ole üldse enam tööhõivet, kus enamus inimesi enam ei teekski tööd ja kuidas siis hakata lastele seletama seda, miks peab koolis käima, sest me oleme ju aastakümneid neile rääkinud sellest, et te tulete kooli selleks, et leida töö ja selleks, et raha teenida, et olla õnnelikud. Aga kui me räägime ühiskonnast, kus võib-olla ainult pooled tööga hõivatud on, majandusteadlane Keynes 30-ndatel rääkis sellest, et võib-olla 100 aasta pärast jõuame sellesse olukorda, kus kõik ei peagi enam töötama, kus töötamine on valikuline. Nüüd on juba peaaegu 100 aastat möödunud ja võib-olla kogu see loss, mis on üles ehitatud selle töötamise vajaduse ümber, hakkab murenema. Võib-olla meie lapsed juba küsivadki seda, et milleks, mille nimel ma kooli tulen, milleks ma elan. Et haridust võib vaadata erinevatel viisidel, rääkida erinevatest olemise eesmärkidest. Me ei saa siin rääkida ainult sellest, et haridus on liialt väärtuslik selleks, et seda süsteemi lammutada, aga me peaksime ümber mõtestama selle, millised on need hariduse alused. Väga vähesed mõistavad, et suhted on tegelikult hariduse kese ja algebra õppimine on tegelikult vahend just nende suhete õppimiseks ja ülesehitamiseks. Paljud meist arvavad, et jah, suhted on küll olulised, aga testitulemused, kontrolltöö tulemused ja akadeemiline edasijõudmine on veelgi olulisem ja kõige olulisem. Meil on teatud sellised instrumentaalsed eesmärgid, mida siis kool peaks just kui toetama. Aga mis peaks nüüd juhtuma, on selline ümberpöördumine. Püüdkem seda kujutleda. Et kui me räägime võrranditest, siis võrrandid on olemas selleks, et ehitada üles suhteid õpilaste vahel. See on küll väga keeruline mõttemustri muutus, aga see on oluline. Kui sõpradega kogu tuleks ja midagi tehakse, siis ei tehta seda eelkõige selle tegevuse pärast, vaid selleks, et sõpradega suhteid arendada ja nendega suhelda. Nii et see on selline paradigma muutus ja siin on ka pretsedent ajaloost. Time is very... Institutsioonid on ajaloo jooksul muutunud. Minevikus romantiline armastus oli pigem erand. Tänapäeval inimesed aga alustavad suhet või loovad pere romantilise armastuse nimel. On ka teisi asju, mis on muutunud vahendist eesmärgiks. Mõned inimesed ütlevad, et see rikuks et see, mis toimunud on perekonnaga, et see lõhkus perekonna või arvati, et võiks toimuda perekonna lõhkumine, aga tegelikult on juhtunud vastupidine. Meile perekond ei ole enam majanduslik üksus, mis toimub läbi sunni, vaid vastupidi. Nii et see on hea asi, mis on toimunud perekonnaga ja see võiks toimuda ka koolides. Ja loomulikult meil on küsimus, kuidas me võiksime sinna jõuda. Me elame huvitaval ajal. Kui vaadata, kuidas tegutsevad näiteks haridusministeeriumid siin mandril, siis inimesed ei ole päris kindlad, mida teha. Püütakse
läbi viia sellist reformi, kuidas koolid saavutaksid paremaid tulemusi, kuidas nad oleksid vastutavad tulemustes. Erinevates riikides toimub see erinevatel viisidel, aga kõik püüavad kuidagi muuta haridussüsteemi paremaks selle kaudu, et suurendada hariduse andja vastutust. Et me ei tea päris täpselt, mida te õpetate, me siis vähemalt kontrollime. Ja mulle tundub, et see on läbi kukkunud. Meil ei ole tegelikult tulemusi. Keegi ei ole näidanud, et sellisel süsteemil oleks tulemusi. Isegi kui mõõta ainult väga kitsalt mingite konkreetsete testide tulemusi. Te kõik mäletate, kuidas Soome oli haridusavalikuse lemmiklaps. Kõik läksid vaatama, kuidas Soomes haridust antakse. Ja siis aastal 2018 vist potsti nad kukkusid edetabelites alla poole. Nii et kui te küsite soomlaste käest, mis siis juhtus, nad ei tea. Nüüd on Eesti see imelaps. Kõik tuleb siia, kõik tulevad siia uurivad, mis Eestis tehakse. Eesti haridus on nii imeline. Ärge lootkegi, paari aasta pärast te kukute ka ja te ei tea, mis pärast. See on väga hea, kui inimesed tulevad siia ja kulutavad siin raha, aga me ei saa tegelikult öelda, mis on siin põhjus, et OECD, majandusliku koostööorganisatsioon, nad analüüsisid, mis mõjutab tulemusi. Analüüsiti, loodeti seda, et koolide vastutus tõstab tulemusi. Ei. Tehnoloogiale pandi lootusi, loodeti, et see tõstab tulemusi. Ei. Ja see ei ole minu väide, Pierre Schleiche, kes on põhimõtteliselt PISA testide isa, ei ole seda küll avalikult väga hea meelega öelnud, aga ta on ikkagi kinnitanud, et tegelikult meil andmeid ei ole. Ja tegelikult tehti veel kolmas reformide laine, mis puudutas koolide valikut. Kas vanematel võiks olla võimalus kooli valida, siis turu mõjud kuidagi toetavad seda, et head koolid jääksid ellu, ka see ei toiminud. Väga kahju. On mingid teatud asjad, mis on paremaks läinud, mida on võimalik tõendada, aga see on minimaalne. Mõnedes riikides, näiteks Chiilis on läbi viidud väga suured reformid. Keskklassi lapsed natukene tulemused tõusid, alamklasside laste tulemused halmenesid, kokkuvõttes erilist tulemust reformidel ei olnud. Nii et tegelikult haridusministeeriumites on vaikus, nad ei tea, mida siin teha. Nad ei saa ju sama reformi korrata, lootes, et toimuvad või tekivad samasugused, või, et ühel hetkel see hakkab toimima. Nii et inimesed otsivad sellist nihet või muutust, räägitakse sotsiaalsest, emotsionaalsest õppimisest, laste heaolust, pedagoogilistest suhetest ja nii edasi, sellega püütakse tegeleda ja kuhu me võiksime edasi rikkuda. Mina arvan, et me võiksime keskenduda suhetele sellepärast, et emotsionaalne, sotsiaalne heaolu on tulemus, aga suhtepõhine pedagoogika keskendub protsessile, kuidas me jõuame selle heaoluni. Ja ma arvan, et oluline on mõista suhte olulisust. Ma tean, et see suurepärane kool siin juba tegeleb suhtepedagoogikaga, sellepärast ma tulingi. Meil on selline diskursus, kui me kuuleme õpetajaid, kes räägivad konverentsidel, siin nad räägivad väga palju õppimisest, aga kui nad lähevad õpetajate tuba, siis nad räägivad suhetest. Me tahaksime, et see muutuks. Me tahaks, et õpetajad ka konverentsidel hakkaks süstemaatiliselt rääkima suhtest. Me peame õpetajaid teistmoodi koolitama, sest enamikus riikides ei ütle mitte keegi teile spetsiifiliselt seda, et kui sa lähed klassi, kuidas sa seda suhet seal looma hakkad. Õpetajatele võib-olla antakse haridus psühholoogia kursus, USA ülikoolides on klassiruumi juhtimise kursus, sealt võib üht-teist õppida, aga midagi täpselt ei selgitata. Esimene asja, mida on vaja teha, sa pead õpilastele meeldima, tuleb luua nendega suhe ja siis nad võib-olla õppivad ka. Võib-olla. Aga
ikkagi on see natuke lühem teem. Sa võid ju sisse jalutada ja öelda, nii, nüüd ruut võrrand, aga vastuvaatavad pilgud, mis küsivad, miks. Ja väga vähe on uuritud ka see seos, mis on õpilaste omavaheliste suhete ja õpilaste õpetaja suhte vahel. Õpetaja astub klassiruumi, ta peaks olema nagu kuningas või tähelepanu keskpunkt, aga ei, suhete puhul tegelikult, suhete puhul see nii ei toimi. Väga sageli laste suhted on pikemaajalisemad kui nende suhe õpetajaga. Õpetaja peab tulema leidma enda koha selles olemasolevas suhetesüsteemis. Ja viimaseks või järgmiseks, me peame õppima suhteid mõõtma. Ma tean, et mõned tahaksid mind elusalt ära süüa, kui ma midagi sellist ütlen, aga ma jään oma sõnade juurde. Ma arvan, et haridusele kulutatakse riikides 6-8% SKP-s, see on väga palju raha. Mitte kusagil avalikus ei ütle teile, et võtke see raha, aga me ei küsi teie käest kunagi, mida te saavutate. Nii et on selge, et avalikus tahab tõendeid sellele, miks midagi mudate ja ainukesed tõendid saavad tulla selle kaudu, et me saame mõõta, kuivõrd palju paremad on suhted ühes koolis või teises koolis. Ja anekdoodid ja see, mis keegi ise isikuna on kogenud, ei ole siin oluline. Me peame seda õppima mõõtma. Homme on meil töötuba ja tegelikult me püüamegi seal luua sellist skaalat, mille põhjal siis mõõta või hinnata suhteid klassiruumis. Kas mul aega on? Ma tooksin ühe konkreetse näite. Üks viisidest, kuidas mõista, mida üks konkreetne kool või ülikool hindab, on vaadata nende väärtussõnumeid. Keegi neid ei loe, peale minu mulle tundub, sest tavaliselt on need juba igavad. Aga koolide vahel on erinevused. Näiteks minu ülikool. Mis on meie väärtused? Õpilaste edu, uuriv vaim, teadus, loome tegevus, mitmekesisus ja kaasamine, innovatsioon, ausus, vastutuse võtmine, kogukonna töö. Mitte ükski nendest ei puuduta tegelikult suhteid. 12 sõna ja mitte ükski nendest ei puuduta inimeste vahelisi suhteid. Ja nüüd ma toon teile teise näite. Rider University, Rideri ülikool, ei ole sellest tõenäoliselt kunagi kuulnud. See on eraülikool kusagil New Jersey osariigis USA's, aga nende väärtused. Keegi ei hulgu siin nagu võõras. Ja ausus sõnas ja teos on kõigi suhete alus. Siin nad ütlevad väga selgelt välja, mis on neile oluline. Neid huvitab see suhte kokemus, mille üliõpilane saab sealt ülikoolist. Ma ei tea, kui hästi nad seda ellu viivad, aga nad vähemalt on piisavalt targad, et mõista, et see on oluline. Üks huvitav lugu. Umbes 12 aastat tagasi oli üks mees, kelle nimi oli Christiansen, on praeguseks surnud ja ta ennustas, et 10 aasta pärast on maailmas alles 10 ülikooli, sest kõik on võimalik veebis õppida. 10 aastat hiljem ei ole seda juhtunud. Ei ole 4-5, aga pidi 10 ülikooli, sest ülikoolid tulevad kampusesse ja tegelikult ka tavalisse koolimaja õpilased ei tule mitte selleks, et midagi õppida. Nad tulevad selleks, et saada koosolemise kogemus. See on üks selline eluperiood, mille inimene peab läbima, see on osa meie eluloost. Ma käisin koolis, mul olid need sõbrad, mul on need kogemused, need mälestused. Ma ehitasin enda ümber natukene suhte võrgustiku. Ülikoolidega sama lugu. Üliõpilased ei tule õppima, nad tulevad sinna ühiselamusse elama, et nende ühiga toakaaslasest saaks nende parim sõber. Nad tulevad sinna elukaaslast leima, midagi kogema, oma suhte repertuaari laiendama. Ja ma tahaksin võib-olla ette lugeda ka Püha Johannese kooli missiooni.
Nemad ütlevad, et pedagoogika on eelkõige elussuhe. Kool pühendub teadlikult heade suhete loomisele ja hoidmisele laste, õpetajate, kolleegide, perede ja kooli, vanemate ja laste vahel. Seda on võimalik teha, aga natukene on vaja kujutlusvõimet kasutada selle koha pealt kuidas. Ja loomulikult ma pean ütlema, et ega me ei tea suhete põhisusest väga palju. Meil on suured, grandioossed ideed, aga üks nendest asjadest, mida me täpselt ei tea, on just nimelt haridussuhte eripärad võrreldes teiste suhetega. Perekond võib siin toimida metafoorina, aga haridusasutus ei ole perekond, see ei ole ka töökoht. See ei ole meelelahutusasutus, see ei ole klubi. Sest meie suhted on ju erinevad tüüpi sõltuvalt need eesmärgiks. Ja meil ei ole veel selge, kuidas hariduslik suhe erineb nendest teistest. Mul on mõned hüpoteesid, aga tegelikult me ei tea, me ei ole seda piisavalt uurinud. Ja ma pean ka ütlema, et suhtepõhisusel või suhtekesksusel ei ole ainult head küljed. Väga palju kiusamist, väärkohtlemist toimub haridussüsteemis. Väga palju selliseid sektilaadseid haigeid kogukondi on kasvanud nii, et haridusliku suhet on arendatud ilma adumata, mida täpselt tehakse või adumata piire. Ilmalikus maailmas tegelikult ei ole väga head viisi, kuidas rääkida ideaalidest ja ideaalsetest suhetest. Et selles mõttes haridussüsteem on raskustes. Mõned inimesed on seal valedel põhjustel. Nii et ka sellel suhtekesksusel on omad ohud ja nende peale tuleb mõelda. Tõenäoliselt jääb meil aega ka küsimusteks, aga ma olen siin ka esindajana. Meil on rahvusvaheline võrgustik, mille nimi on RSEN, Relations Centered Education Network, suhetele keskendunud hariduse võrgustik. Meil on iga-aastane konverents, neljas toimub nüüd sellel kevadel. Minevikus on need olnud veebis, nüüd on see hübriidkonverents veebipõhine, aga ka Ida-Londonis koha peal, kui keegi soovib ettepanekud teha sinna, siis palun saatke. Nii et see on võibolla ka üleskutse liituda teistega, kes mõtlevad samamoodi. Suur tänu. Nüüd on aeg küsimusteks. Ma saan mikrofoni ringi käima saata. Andke märku, kes soovib professor Sidorkinile küsimusi esitada. Suur tänu väga inspireeriva ettekande eest ja suhted on väga olulised kogu meie elu jooksul ja samuti ka hariduse saamise jooksul. Aga mida te arvate, sellisest hariduse eelsest ajahetkest, kus inimesed mõtlevad selle peale, mida nad täpselt soovivad õppida ja siin on üks väga oluline aspekt, see on huvi. Huvi on väga oluline mõiste, hädavajalik mõiste siin kohal. Ma mäletan ühte Mark Bloki tsitaati. Raamatu pealkirja oli, mis on ajalugu ja ta mõtles, kuidas või mille jaoks on ajalugu, for what is history, ta mõtles, kuidas selgitada õpilastele, miks õpida ajalugu ja vastus oli lihtsalt, see on huvitav. Mina olen Ljubov Kiseljova Tartu Ülikoolist. Suurepärane küsimus. Üks haridussüsteemi
põhilistest väljakutsetest on motivatsioon, kuidas selgitada lastele, miks õppida. Me peame tagasi tulema selle motivatsiooni sisu juurde, mida tähendab olla huvitatud millestki. Keegi ei sünni ilma ajaloo huviga. Mingisuguse huvi tekkimine on mingisuguse suhte tulemus. Sulle meeldib ajalugu, sest keegi, kes sulle meeldib, armastab ajalugu. See suhte partner ei pruugi olla inimene, see võib olla raamat, see võib olla keegi eeskuju või raamatu tegelane. Vygotsky Bandurin on näidanud seda, et õppimiseks on vaja teist inimest. Väga lihtsaid asju on võimalik üksi õppida. Juba keerulisemad teemad, ettevaatust pliit või kust leida süüa, juba seal on vaja teist inimest. Meil ei ole arenguteooriat, mis põhineks suhete. Meil on näiteks küsimus, mis on primaarne suhe inimese elus. Siin kohal ma ei ole nõus ei Bubriga, Bahtiniga. Nemad leiavad midagi muud, aga mina usun, et ema suhe on kõige olulisem. See on bioloogiast tulenev. See on bioloogiast tulenev, sest ema suhe on esimene suhe meiega ja siis see ema suhe nii-öelda laieneb või jaguneb erinevateks uuteks suheteks ja kui väikelapse ema suhe on probleemne, siis uuringud on näidanud, et ka teistes suhetes tulevad probleemid. Üks tuntud uuring Rumeenia lastekodus on seda näidanud ja nii edasi. Ehk siis ema suhte puudumine või katkemine kahjustab ka kõiki teisi tulevasi suhteid. Ja ma usun, et instinktiivselt kristluses inimesed on seda mõistnud, sest üks kõige olulisemaid ikoone on Theotokos, ehk siis Jumala ema. Mis see on jällegi ikoon esmasele suhtele, millest kõik ülejäänud tuleneb. Aga siis on nüüd küsimus sellest, kui laps tuleb kooli, eelkooli lasteaeda, seal on emalaadne figuur, aga suhe toimub teistmoodi, selleks, et sealt armastus saada, tuleb juba ise midagi sisse panna. Teismeliste suhted eakaaslastega on jällegi teissugused, täiskasvanutega veel teissugused, nii et meil ei ole tegelikult sellist arenguteooriat, mis kirjeldaks inimese arengut läbi suhete arengu. Aga me saame kindlalt öelda, et täiskasvanuna edukad inimesed omavad seda suhte kogemust, nad teavad, kuidas luua uusi suhteid. Nad võibolla ei tea ruut võrranditest midagi, mina olen ka selle ära unustanud. Aga nad teavad, kuidas luua dialoogi teisega. Nad ei ole kinni mineviku suhtemustrites, nad suudavad neid mineviku mustreid laiendada ja hakata edasi arendada. Nii et meie ja huvi mõistena on osa nendest tööriistadest, mille kaudu suhteid luua. Inimene on millestki huvitatud, keegi teine inimene on ka millestki huvitatud ja kui me toome siia sisse selle suhte loomise, siis see toimibki nii. Nii et ehk siis mitte suhe ajaloo nimel, vaid ajalugu suhte nimel. Meil on veel aega üheks küsimuseks. Kui keegi ei soovi, siis ma võin ise esitada küsimuse. Mind huvitas see piisa küsimus. Kas piisa ütleb midagi meile ka suhete kohta? Ja tegelikult küll, sellepärast, et piisa ei koosne ainult testist, seal on ka küsimustik, see muutub igal aastal natukene. Ja seal on ka küsimus klassirumi kogemuse kohta. Keegi ei ole seda teemat põhjalikult uurinud, kui keegi soovib väitekirja jaoks seda teha, siis piisas on tohutu hulk andmeid. Aga üks probleem kõigi nende uuringutega on see, et uurite midagi, te leiate midagi ja esimene küsimus, mis esitatakse, on see, et kas see on korrelatsioonis õpitulemusega.
Teate need inimesed, kes ütlevad, et muusikat tuleb õppida selleks, et matemaatikat paremini osata? Ei, muusikat tuleks õppida selleks, et sellepärast, et muusika on ilus, mitte sellepärast, et toetab matemaatika õpimist. Esiteks on see vale ja teiseks me ei peaks keskenduma sellele lähenemisele, et õpi matemaatikat ja saad hea töökoha. Kui me näeme pisast, et mõnedes koolides on paremad suhted, siis me ei pea tõendama, et see on hea näidates ka paremaid õpitulemusi. Me peame lihtsalt kirjeldama seda kui head tulemust, sellepärast, et need lõptulemused ei ole omavahel korrelatsioonis. Ma tean koole, kus on väga head suhted ja väga halvad õpitulemused, vastupidi eliitkoolid, kus on ainult drill ja suhted ei toimi ja mina ei taha oma lapsi sellesse kooli panna. Nii et tuleb seda mõõta ja luua oma skaala selle jaoks. Suur tänu ja suur tänu meie esimesele kõnelejale.